Хальхи вӑхӑтра нумай ҫын коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемшӗн перекет банкӗ урлӑ тӳлет. Укҫа куҫарнӑ чухне вӑл ӑҫта ҫитнине те курать. Ҫав вӑхӑтрах управляющи компанисен ӑшӑпа, газпа е ытти ресурспа тивӗҫтерекен организацисем умӗнче парӑмсем ӳсеҫҫӗ. Кун пек ан пултӑр тесе перекет банкӗ укҫа куҫарас ӗҫе уҫӑмлатасшӑн. Мӗнле ҫӗнӗ информацисем вӗсен пур, веҫех пире ӑнлантарса тӑраҫҫӗ. Вӗсем ӑнлантарнине эпир шута илетпӗр. Эпир каланине вӗсем шута илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн Сбербанкпа туслӑ лайӑх ӗҫлеме питӗ лайӑх. У нас все Пур тӳлеве эпир перекет банкӗ тата почта урлӑ пурнӑҫлатпӑр. Кун валли майсем ҫителӗклӗ. Банк уйрӑмӗсем те сахал мар. Комисси виҫи те пысӑк мар. Халӑх ӑна ытларах шанать. Конференцире прокуратура тата налук службин ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, управляющи компанисем хӑйсен ӗҫӗнче пӗр пек йӑнӑшсем тӑваҫҫӗ, йӗркене пӑсаҫҫӗ. Банкирсем вара вӗсем илекен укҫана ытти организацине малалла куҫармалли йӗркене улӑштарма сӗнеҫҫӗ. Кун пек майпа управляющи компани халӑхран мӗншӗн укҫа илнине те тӳрремӗн пӗлме пулать. Халӗ вара Перекет банкӗнче «Парнесен вӑхӑчӗ» акци пуҫланнӑ. Тӳрех икӗ квитанципе тӳлесен купон параҫҫӗ. Унпа банк партнерӗсен ҫӑмӑллӑхӗсемпе чакарнӑ хаксемпе усӑ курма май пулӗ.